Mutege nafata na telefone. Ope, karibu. Stari, stari. Ndiko nditegura nza nje ku kazi ndacera. Yego. Mugenzi n'amagi ko mu nzu. Oya, nta meza kweri. Yagiye kubapitira kweri, tubakeneye. Yego. Turabagoye kweri. Ntibona. Ah. Na telefone ntimutora, ngira ngo mwayibwiye. Oya, naho twogakemurira ngaha. Nta meza. Karibu, karibu. Chembo nategeye. Karigisha. Ndabacire cyangwa tugende ku Oya, ni ngaha nyene. Wobukoze Muri make opeje twe nta bireba, ni urubanza ruri express. Ibintu byo kurinda kuja ku mazone naye ni urubanza ruri express. Express. Runyaruka. Iyi. Kuva ku ijambo rero. Yego. Ninde yitwara? Ni jewe. Ese tubona ntagase. Rero opeje nawe utangura kuducanga hakiri kare, iryo jambo tuvuga ko rero tutangure. Wumvise? Niyo mpamvu nakazanya. Kandi katagira ingewe. Ukunda mama. Vuga amajambo make nawe ni wowe. Sivyo? Siki cyageze gutubwira ngo tugere kuri urwo ruhande kwitwara. Jewe nyakubahwa, jewe ni umubosi, wanashima ni umubosi wuyu. Jewe naguze imoto, guze imoto umuhungu ndamuha tiyenye turanyunga kuzanira versement. Umuhungu rero ntiyayinzanira, yaza numvuga namubwira nzanira 15,000 ajuba, sivyo? Ibitoro imoto, sivyo? Ivyo yarabikora, ntavyo yakora. Oya, ikintu yaciye akora yazaranzanira 8000 n'igitoro atakirimwo. Aca mvuga ati none moto yanje kwikicara nanjye ngiye kuri terminus, ngiye hehe, nsanga abantu buzuye babuze ibibatwara. None jewe ucumbwira gute kandi atamana versement n'igitoro atakirimwo? None je numva je nabuze ati reka ngende ngaha ku mubanyi ko ari wopeje atwumvirize. Umviriza, izo manza tuzitware kuri Oya imanza ari nyakubahwa. nkamwe naziciye muri keke 2 2. Oya nyakubahwa, dushaka express. Twe kawaida kuri zone nendo gutanga ibiganiro byo kuri zone ufise projet yo kudufunga. None ushobora kuvuga ko nivyo cyangwa sivyo? Ubu tuba dufungira mu gikoni. Ivyo ngo ne. Wewe. Ushobora kuvuga ko nivyo cyangwa sivyo? Ijya mvuga ko nibyo, mugabo sibyo. Tuba dukwiye gushira Kubera ko atari ibyo. Aha muri imbere y'ubutungane, kandi nta mpamvu yo gutana amajambo mwashyize imbere y'ubutungane. Ivyo kuvuga ko nivyo cyangwa sivyo, ico kibazo. Yego canke yo. Ego nibyo, sibyo. Ati kubera ko iyo peje atari Ziba, ziba, ugasakira. Ndashobora kubaza ikibazo ukambwira ngo nivyo cyangwa sivyo. Ubwo uwo muvuga ati iki kibazo nakoze nicyo cyangwa ivyo kuvuga ngo nivyo cyangwa sivyo. Ibyo bakubajije nibyo cyangwa sibyo? Umviriza, ntumvuruge, nturi umwana muto. Mbona ufise n'ivyama uravyarukanye, sivyo? Umenye yuko utari umwana muto. Navuge nyakubahwa. Twakuzindukiye. Ivyo kuvuga ko nivyo cyangwa sivyo? Bakubajije ukihindura isura, isubiremo cyane mw'ishuri. Ah. Umviriza, umugore wawe sinamukubona, kandi n'uwundi munsi je nimuzoza mugabakobwa ntuzamenye ibintu. Sima ndabikeneye. Wowe uri umwana muto, wewe uri umwana muto. Oya, upige ko. Wowe uri umwana muto, wewe. Ishyura icyo kibazo umuntu akwagije, hama umenye icyo gukora. Mukubita. Gute none upige? Amategeko. Ya. Amategeko y'iwacu barasuzuguye rero. Uvuga yityo cyangwa sibyo? Wa mugabo, ndiko ndasubiye kandi bigira gatatu. Ibyo bintu bakuvuga ko nibyo cyangwa sibyo? Barakubeshyeye, niko cyangwa oya? Upige, mbajije kugira umpenga. Kuko ndashobora kwemera n'ibyo ukaca umbwira rero ibihe by'abantu. Okay, Reka sawa. ngusigurire. Ibi bakubwiye yuko imoto yategekwa kubiga 15,000 ukazana 8000, nibyo kabisa? Sibyo. Sawa, bandanya, bandanya naho mu bisiguro twumve uko bimeze. Ufite ibyeguye ireguza aho usiguro kugira utabiha amatari. OPJ akafasha nk'imoto ipima ibiro 300, jenje ni ibiro bingahe? Sindabizi. Aha. Urakumwemerera aca afata ndiko ndapakira, ambwira ngo nkorere muri quartier zose zo muri ino muri nord, siningire muri ville. En plus hariba Byari byemewe, sawa. Hariho abamama bavyibushe vyibushe nibo bakunze kumpagarika, ku buryo akikicara ku moto njugumba agaca ambwira ngo singira ku moto yawe, nkunze kuronka bwa buntu bungana nka jewe bw'ubusupageti, nabwo burya bwipakiza kuri makeya buranakenye. Unyumvire iyo versement ariko aravuga izova he? Icyo nicyo kibazo cyonyine ufise? Si ico gusa, kandi nta n'ibiro byo kuniganira igitoro mfise. Nta kindi? Nta kindi, niyo mpamvu. Mugabo urumva yuko dufatiye ku masezerano mwasezeranye n'umubosi, uri mu ikosa, kandi iryo kosa riragufata, kubera yuko mu gihe umaze kumvikana ikintu n'umuntu mukagishyira mu ngiro mwagitanguye, utegerezwa gushitsa ibyo wasezeranye. Kubera ko utabishikanye kandi warabyemeye. Iguma igenda. None yoparika gute kandi itigera inataha? Kwanza iyo moto iri hehe? Ntayo. Ntayo? Ah. Ha? Ni ukuvuga ubunye mujya kuntesha umwanya ku minota n'ibihari. Oya nyakubahwa. Ziba, ziba! Iyo moto iri hehe? Urumva nyakubahwa, iyo moto ntayo. Urumva turiko turiyumvira ati nk'ubu abaye umubosi w'iwanje, nanjye nkaba umukozi wiwe, bigaca bishika rero tugapfa versement, tugeze ku rubanza bofunga nde? Niyo mpamvu tuba tuje kwitwara. Mwari mujya gutesha umwanya jewe. Oya. Mujya gusuzugura intwaro, mujya gusuzugura amategeko, sibyo? Urumva mujya kumutinyisha jewe. Oya nyakubahwa, kubera jewe ndi mu kuronka amahera, nagomba nce ndayigura. Muri make iyo moto ntayihari. Mwari mujya kumpima murabe ngo uzogwa mu ikosa uwo bizogwa. None ni nesha twiki. Wabonye kare wari gufunga. Oya, ni wewe, ni wese udatanga versement. Haguruka, haguruka, haguruka Kuri zone twe. None uko mufungana amahera? Baraje ndihenze ni nk'abandi batwaye bagiye kuba ari nka OPJ.